fel Llangadfan. Fel rydych chi'n gweld, mae yna lot o gaeau a gwyrni yn ein ardal ni. Mae yna lot o ffermydd yma sy'n golygu mae yna lot o anifeiliaid yn byw yma. Mae yna lot o goed yma ac mae yna ffermydd o gwmpas ein ysgol ni. Dyma afon Banwy. Mae'r afon Banwy yn dechrau yn fy nhŷ. Mae'r afon Banwy yn rhedeg heibio yn ysgol ni. Mae llawer o ffyrdd fach yn ei ardal. Mae ffordd fawr yn pasio'r ysgol. Dyma cwpan pinc. Caffi a siop ydy cwpan pinc. Ac cwpan pinc, mae yna swyddfa bost. Dyma'r canoffis. Mae'r canoffis yn gwesty. Mae nhw'n gallu cael cinio, snac neu swper. Mae yna lle chwarae yn y gwesty. Mae yna lle priodas tu allan. Mae eglwys Llangadfan. Mae yna ffenestri lliw yn yr eglwys yma. Mae yna lawer o gaeau yn ein ardal ni ac mae'r ardal yn fynyddig ac serth. Dyma cae pêl-droed Dyffryn Banw. Mae 5 o blant o ysgol Cwm Banwy yn chwarae pêl-droed yma. Dyma ysgol Cwm Banwy. Dyma cymeriadau ein ysgol ni. Enwys egwyddorol. Iolo iachus. Cledwyn creadigol. Rheto gwybodus. Ein